dormais depuis quelques heures déjà. Lorsque tu es entré dans ma chambre comme un chat. J'ai oublié à quoi tu ressembles. Je ne sais plus si tu avais des pattes ou des jambes, de la fourrure ou de la peau nue, des oreilles pointues ou rondes. Je ne sais plus si c'est avec des griffes ou des ongles que tu m'as frôlé en m'enjôlant. Tu m'as entraîné dans ton regard. Tu m'as emmené au fond des choses, me guidant l'air de rien. Je dormais depuis quelques heures déjà. Je dormais, mais légèrement. Je m'étais couchée sans fatigue, par lassitude de tourner en rond, comme pour me reposer de ma vie trop tranquille. Je m'étais couchée la fenêtre ouverte, même si nous n'en étions encore qu'à la fin de l'hiver. Peut-être par excès d'optimisme. J'avais besoin de tomber dans le sommeil en écoutant les craquements de la neige gorgée d'eau et de soleil, de cette neige dont les crissements incomparables accompagnaient mon esprit dans les plus belles envolées. Je voulais entendre les bruissements des ruisseaux dévalant les rues, les rires des fêtards sortis des bars et le roucoulement des matous en cavale. Tu es entré dans ma chambre par la fenêtre comme un voleur. Après avoir sauté sans bruit sur le toit et t'être contorsionné sur la gouttière. Ton odeur de liberté a envahi mes narines et m'a fait sourire jusque dans mes rêves. À tâtons, tu m'as cherché, sans t'enfarger dans les échafaudages de mes projets laissés au sol. Puis, tu m'as caressé les orteils avec une grande douceur. De tes pattes ou de tes doigts, je ne sais plus. Si bien que je me suis éveillée entre deux eaux. Je te voyais dans un état près du songe, ta silhouette imprimée sur mes rétines. Je n'ai pas sourcillé. J'ai seulement été enchantée de te trouver si près parce que j'espérais ta visite depuis longtemps. Chaque fois que je dormais la fenêtre ouverte, même si je n'osais me l'avouer, c'était dans l'espoir que quelqu'un entre et bouleverse mon existence dans la nuit. Tu animais l'air de ta présence, comme si tu valsais en restant immobile. Et tu m'as léché les joues, je crois. Tu m'as fait me lever, alors que je flottais entre la transe et le sommeil. Comme si j'avais été une marionnette, tu m'as aidé, articulation par articulation, à m'arracher à la force d'inertie de mon lit. Puis, tu m'as entraîné avec toi vers le monde du dehors, même si je n'étais vêtue que d'une chemise de nuit. Nous avons marché, puis trottiné, puis couru sur les toits dans la nuit. Mon inexpérience en matière de promenade en altitude faisait que parfois je ne parvenais pas à passer d'une gouttière à un balcon. Alors tu me montrais comment faire de ton palestre, ou alors tu me prenais sur ton dos
et nous traversions ainsi des rues et des rues. C'était bien avant l'aube. Le quartier vu d'en haut prenait une toute autre allure. Cette perspective annihilait l'impression qui assaille les promeneurs au sol. Depuis les rues canyonnes, les successions ininterrompues de maisons soudées les unes aux autres ressemblent aux murs d'une grande forteresse. Alors qu'au sommet des édifices, nous nous serions crus dans les grandes steppes de l'Asie centrale, plus haut que tout, sans rien pour entraver l'horizon. Alors que nous profitions d'un instant de répit pour nous perdre dans les coloris du soleil naissant, j'ai été happé de nouveau, cette fois par un vertige inversé, celui qui attire vers le ciel plutôt que vers le sol. Tu m'as montré un endroit d'où tu aimais regarder les étoiles qui se reflétaient dans une série de flaques d'eau, comme une portée musicale brouillée par la brise. Ces petits cratères aquatiques te servaient de miroir les soirs de pleine lune, lorsque tu joignais ta voix à celle de tous les autres poètes du quartier. Petit matin, tu m'as invité à rencontrer tes amis, célestes comme toi. Ami chat ou ami homme, je ne veux pas savoir. Vous vous appeliez entre vous les poètes aériens. Vous viviez sur les toits, dans de petites cabanes de carton. Et il y avait des arbres autour de vos logis. Des arbres en feuilles, malgré le fait que nous n'en étions encore qu'à la fin de l'hiver. Tu m'as invité à vous accompagner dans une de vos sorties poétiques. En retrait, j'observais les coulisses de vos actions sublimes. Vous vous couchiez sur le ventre, tout au bord des toits, et, le corps à moitié dans le vide, vous scrutiez les rues afin de choisir votre prochaine personne proie. Une fois l'individu méticuleusement sélectionné, vous l'attrapiez à l'aide d'un grand lasso dont l'extrémité ressemblait à un harnais, et vous le hissiez jusqu'à vous en tournant une grande manivelle, jusqu'à ce que l'individu se retrouve à vos côtés. Vous kidnappiez les passants pour la beauté du geste. Souvent, vous les installiez à côté des puits de lumière et vous les abreuviez de vos histoires, de votre poésie si bien tournée.
Les personnes choisies étaient euphoriques d'avoir gagné un concours auquel elles n'avaient pas participé. Vous étiez les aides divins du quartier, vous qui vous plaisiez à distendre la réalité, à vous inventer une vie parmi les cheminées et les échelles. Vous enchantiez l'existence des passants, vous leur faisiez cadeau de petites lucioles qu'ils pouvaient cacher au fond de leur âme, comme une provision de lumière pour les jours sombres. Puis, après une nuit ou une journée passée avec vous, émus et sonnés, vos invités se faisaient redescendre jusque dans la rue, mais ils ne portaient plus à terre. Ils scrutaient sans cesse les corniches, espérant se faire attraper encore par les poètes ravisseurs, par tes amis et par toi. Vêtus de noir, vous alliez parfois pêcher des gens que vous aviez présélectionnés. C'était le volet social de votre initiative. Vous repériez patiemment les insomniaques, les déprimés, les désespérés. Vous scrutiez leurs petites lampes frêles dans la nuit. Vous comptiez les litres de larmes. Vous écoutiez leurs plaintes à la lune. Vous vous imprégniez de leur douleur. Vous déchiffriez les pages qu'ils avaient noircies de leurs lamentations et qu'ils avaient placées sur leur balcon comme des bouteilles à la mer. Et un beau jour, sans prévenir, vous les arrachiez à leur vie. Vous leur remplissiez la tête des plus belles histoires, des histoires que vous aviez ramenées des quatre coins du monde, et vous leur faisiez redécouvrir l'allégresse en sautant de toit en toit dans la tiédeur de la nuit, la tête plongée dans les étoiles et dans les lumières de la ville en même temps. Vous les souliez de vin et vous les faisiez danser au son de vos percussions et de vos chants lunaires. Et petit à petit, vos invités reprenaient vie. En observant les poètes aériens mettre en pratique leur poésie si tangible, je sentais bien que je n'étais ni une déprimée à secourir, ni une de ces personnes pêchées au hasard dans les rues. J'avais bien compris que mon statut était flou. À la façon dont les poètes aériens m'accueillaient parmi eux, avec la joie que l'on réserve à une invitée de choix, mais tout de même en tant qu'invitée temporaire. J'avais cru pendant un moment que je pourrais rester moi aussi pour réenchanter l'existence de tous ces gens, mais lorsque tu as senti que j'étais guérie, tu m'as aidé à redescendre au sol et je ne suis jamais plus remontée sur les toits. Quel beau sang du rêve. On l'espère. Quelle question. Merci. Merci beaucoup. Ah bon?